Halo, nama aku Elang. Ini namanya Radio Konten Robot Battle. Dan ini harganya 20 rupiah. 80 ribu rupiah. Dan aku mau dibuka ini. Ayo. Ini dia. Ini. Sekarang aku mau nyalain ini dulu. Oke, fokus di sini. Keluar aja ya. Baterainya habis ya. Iya. Langsung udah satu lagi. Setelah sini. Oh ya. Tunggu. Sekarang ke sini. Ini udah ini. Oke. Oke, dan Okay, this is unboxing Rosie Robot. So I think I have to close. Don't forget to subscribe and like. Bye bye.